মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহাজি উপস্থিত আছেন, বিজেপি প্রদেশ সভাপতি শ্রী রাজীব ভট্টাচার্যজি উপস্থিত আছেন, অত্র এলাকার বিধায়ক, এমডিসি, ইএম এবং সমস্ত বিভিন্ন সাংগঠনিক নেতৃবর্গ এবং উপস্থিত বিভিন্ন প্রান্ত থেকে আগত বিজেপি আইপিএফটি ত্রিপুরা মথার সংগ্রামী ভাই ও বোনেরা, সবাইকে আমার আন্তরিক অভিনন্দন জ্ঞাপন করছি। সবাই বক্তারা বাংলায় বক্তব্য রাখবেন, যেহেতু রিয়াং অধ্যুষিত এলাকায় আমি রিয়াং ভাষায় সংক্ষিপ্ত আলোচনা করব। Joto Kaubru mchimo jat, abo kau no ang sanai. Tini jonosobha chini Tripura ni mukhyamantri abo rajyo ni BJP ni bugra, tre chini MLA, EM, MDC, tre tre netritto rao tini tma ong mi rao wo keha jonosobha khe ni nang. Main no ha chini jeta rajyo wo keha oitihasik ong ni thanng ye tong. Prothom ei Tripura rajyo wo tinta rajnitik dol, duita ancholik rajnitik dol, jemon Tripura Motha, IPFT, ebong National Political Party, kendro pho tong ou, ebong rajyo pho tong ou sorkar, joto no tui ye no unnoyon, unnoti, ebong joto no pahare, grame, gonje, haphung, hathái, hachuk, joto zaga wo kaham development ni uaingsouhmo no tui ye tini ei phainai 26 tarik ni Lok Sabha nirbachon wo chwng chini prarthi no vote plai khe ye Modi no tritiyo bar tre waiha desh ni prodhan mantri snamnani lokho no joto ni thing yo sori ye ri ya nani bagwi ye tini ni bo panda. Ang bai takhu rao jora bari kom aini thing yo, are hing phano ang nrao no sisa kau sani choungnai. Ei Tripura rajyo wo chwng jara upojati hing ye chwng sning ye tongnai rao, ba jonojati porichito chwng jara tongnai rao, chwng sadhinota ni por ni ching yo betha khe ye bini uklau wo chá ye tong, ba chá ye phai ha. Aro zaga wo ta khe tani jora wo, chwng bsa jora wo tma ong ha. Abo itihas no sani thanng khe, onek kichu itihas tong ou. Nana. Joto no kaba wo sisa bathang ye khna khe hamnai. Jonosobha phaimo kau khnani se phai ou. Ro chehara phnuh ye pherao thani phai ya keha pho. Sa uaingsouh ye joto no kaba wo, satung ni bsing yo tong ye phano, chini narwai kaham, rajyo ni mukhyamantri, nini bo panda wo tma kaham sanai, nini bo panda wo tma tibi ye phai ha, nini bobisot mungsa jora wo tma khe nai, chini nangmo, chini saingla ni nangmo, chini bobisot, joto no chung no sa ye khnari nai, abo no sisa joto dirjo rao ye sa khe khna khe hamnai nai. Tripura Motha, BJP, IPFT ni jara volunteers ra আছে, আপনারা আমাদের বিভিন্ন প্রান্ত থেকে আগত আমাদের সংগ্রামী ভাই বোনদেরকে এই আমাদের মিটিং শেষ অবধি মঞ্চে, এই স্টেজে সবাই যেন থাকে এবং তাদেরকে অনুরোধ করেন, তাদেরকে আবার মঞ্চে ফিরে আসার জন্য একটু কষ্ট করুন আপনারা। Abo ye ro chung Bru gbangma, Bru rao ni bai ang sanai. Ei Reang rao, ei BJP IPFT 2018 ni tini sorkar wo phaipai ye, ebong tini 2024 ni tini ni din no BJP IPFT Tripura Motha rajyo wo sorkar wo joto mle ha. Boro ni bsing yo BJP IPFT sorkar Bru rao ni baoh wo 1984 sal wo Primitive Tribal Group hing ye, PTG hing ye keha doptor tong ou. 1984 wo poila Tripura ha wo bo doptor, specially Reang rao ni baoh wo hing ye phaimo tong ou. Bigoto dirgho bochor keha pho PTG department ma si ya. Neta rao ni bara wo, montri, MLA, pradhan, member, neta, brao ni bara wo PTG si ya. PTG মানে কি, PTG department কি, PTG department কি করে, PTG department কিভাবে চলছে, PTG department বর্তমান কি, আগামী দিন কি, বিগত দিনে কি হয়েছে, keha bo si ya. Jei matro rajyo wo BJP IPFT sorkar ong ha, sorkar ni loge yo gram gonjo pahar hachik tongnai joto Bru rao PTG department bo Bru jati rao ni baoh wo specially bo keha department chung no sorkar naimo tong ou. Abo PTG department tini yo bsa jora wo khe ha, Tripura wo je sorkari babe bsa ha Reang family tong, joto zaga wo no Bru hing khe abo department ni hoite 2,50,000 taka ma nouh mai ha. Jara mai ya kho tongnai, taoh wo mai buskang mai nai. Jara paka nouh tong ou, hoito aro guideline tin charta tong ou, abo guideline ni phathar wo kláinai rao khe mai ya nai, guideline ni bsing yo kláinai, joto Reang hing khe abo joto mai nai. Abo sbo khe din sala PTG kma si yangmo, bo sorkar phai ye, abo tini yo asuh jora wo ha. Aini thing yo sothik songkha kroi, kintu first kisti rang joto thing yo no hahpai ha. Ei sorkar phai ye tma ha, Tripura ni jeta kongthai bara rao ni dirgho bosor ni dabi, ang sob somoi no ma sa ou, BJP sorkar wo phaimo ni loge loge no Agartala Singarbil Maharaja Bir Bikram Antarjatik Biman Bondor ong ha. Ei sorkar phaimo ni loge loge no Maharaja Bir Bikram achaimo sal chuti ghosona ri ha sorkari babe. Ei sorkar phaimo ni loge loge no Goroiya ni nokha salnoi chuti mai ha. Ei sorkar phaimo ni loge loge no koyekta zaga ni mmung slái ha. Gonda Tuisa zaga slái ha, Gonda Chora ni Gonda Tuisa. Hathái Ktor Bormura ni Hathái Ktor ong ha. Bodei khe ye gbangma kam ei sorkar poriborton ongpaimo ni pore yo slái ya ha. Jonojati rao ni maithai kuthai no aste aste brekhe splung ye ri mai no hing ye sorkar chinta dhara ni bsing yo tibi ye tlwk tlwk samung tang ha. Abo ni loge yo 1984 sal wo jeta chung no Autonomous District Council ri yagmo, dirgho 37-38 bosor por wo jonojati ni unnoyon sarthe wo swsasito jela porishod bai 16 department bai le brao no chung unnoti khe mai ya, orthoniti porikathamo brao ni snam ye lam mani khaukchuimung tong ou hing ye no 2019 wo Tripura Autonomous District Council no TTC khe ha, Territorial Council ong ha. Territorial Council ongmo ni loge yo 125th Amendment Bill pass khe ye Tripura Bidhan Sabha wo bill ka ye, abo bill pass ong ye no taoh wo abo karjokori ong ni baki. Abo ni loge loge wo Tripura ni jara prodhan birodhi dol Tripura Motha, brao kendro sorkar bai alochona ni madhyome yo ni constitutional solution ni bsing dei koyekta dabi tre phai ye no, abo dabi soho puron ong nani panda wo rajyo sorkar, kendro sorkar joto no raji onglai ye achouh alochona cholai tong. Khe abo no bastobayon khe ni hing khe kendro wo chini BJP ba NDA sorkar ei nirbachon wo phai ni nangnai. Ei nirbachon wo NDA sorkar tibi nai ni baoh ye ei Kanchanpur sub division ni Gosiram otro elaka basi rao ni jothesto poriman wo chung somorthon nang ou. Abo agami din 26 tarik ni sal wo chung joto vote center wo thanng ye pau ya modi khe ye chung poddo chinno wo vote ri ye chini prarthi Maharani Kirti Singh Debbarma no vote ri ye kwplai khe ye Delhi parliament no hoih ye Delhi wo tritiyo bar Modi sorkar tibi ye chini tribal kongthai bara ni je maithai suthai TTC ni chi suru khe ye High Power Modality Committee chi suru khe ye 125 Amendment Bill joto accord sai nungmo bastobayon khe nai ni bo panda wo brao no tre ha sorkar tibi ye ni joto ni thing sohojogita sai ye no tini ni bo jora wo kau sa ha samo no taha samchungmo tong kho, tre se point tong kho, arpho short time ni karon no asuh jora kau sai nai ni kau rao no pai nai ha, joto no khakchang ha, joto no khlum kha. অসংখ্য ধন্যবাদ জানাই।